Ruidos cardíacos. Bueno, para comenzar hablaremos sobre el estetoscopio. Un estetoscopio es una herramienta que nos ayuda a escuchar los latidos del corazón. Este está compuesto por olivas, tubos auditivos, un muelle, un tubo Y, una manguera, una campana y un diafragma. Es importante reconocer en qué dirección tenemos que colocarnos las olivas, ya que si se posicionan de manera errónea en los oídos, no escucharemos de forma adecuada y nos costará más trabajo escuchar los latidos del corazón. Esta sería la dirección correcta para poner las olivas en los oídos. Este es el diafragma y aquí tenemos la campana. El diafragma es la parte más ancha y más plana en la que podemos escuchar los sonidos del corazón. Y la campana nos sirve para escuchar la acústica del corazón. Pero es más práctico escuchar por la parte del diafragma. Este se puede mover y direccionar. ¿En dónde tenemos que escuchar los ruidos del corazón? Bueno, en este caso los ruidos cardíacos se escuchan en 5 puntos. Los puntos que tomaremos ahora son 4, que es el aórtico, el pulmonar, el tricuspide y el mitral. Cada uno tiene, o se les denomina así, porque ese nombre va de acuerdo a la válvula en la que se está localizando, ubicando. Es importante mencionar que el cierre de las válvulas es lo que nos proporciona el sonido del corazón. Esto también nos ayuda a identificar en qué área o qué válvula está afectada, o en cuál es la válvula en la que nos tenemos que centrar al momento de dar un diagnóstico. La posición anatómica de estos focos cardíacos, empezando con el foco aórtico, que está en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. El foco pulmonar está en el segundo espacio intercostal, pero en la línea paraesternal izquierda. Ahora el foco tricuspide está en el quinto espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. El foco mitral está en el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular. Se encuentra muy cerca del pezón. Esto nos ayuda a identificar de una manera más precisa en dónde tenemos que colocar el estetoscopio, o en este caso el diafragma. En los ruidos cardíacos existen 4 tipos, pero los más importantes para nosotros serán el primero y el segundo. El primero es el cierre de las aurículas ventriculares, que sería entre el foco mitral y el tricuspide. Ambos nos permiten saber cuándo se cierra y cuándo se abre cada una de estas válvulas. El segundo es el cierre de las válvulas semilunares, que es el foco pulmonar y aórtico. Bueno, algunas válvulas como pulmonar y aórtica. Para representar de forma gráfica cómo es el cierre de las válvulas, S1 determina el cierre de las válvulas mitral y tricuspide. S2 es el cierre de las semilunares, que es la válvula pulmonar y aórtica. Cuando el cierre de S1 es de S1 a S2, se le conoce como sístole. Podemos decir que ocurre la sístole
ya que en el momento en el que se cierran las válvulas vitral y tricuspidia, se abre la pulmonar y la aórtica, y es cuando fluye la sangre hacia estas dos válvulas, la pulmonar y la aórtica. Se le llama diástole cuando el sonido es el movimiento de cierre semilunar al cierre auriculoventricular, y es cuando se cierran las válvulas pulmonar y aórtica. Cuando tenemos una alteración entre el sonido S1 y S2, sabemos que tenemos una alteración en la sístole. Cuando es de S2 a S1, tenemos una alteración en la diástole. El sonido que se presenta sería algo más o menos así. Las alteraciones. Si la válvula no cierra bien, es insuficiencia. Si la válvula no abre bien, es esteniosis. Dependiendo de cuál sea la función de la válvula, si cierra o abre, de esto dependerá el nombre al cual se le denominará insuficiencia o estenosis. Si hay una alteración entre el S1 y el S2, se pueden determinar como soplos. Si hay una alteración entre el S2 y S1, se determina también un soplo. Esta sería alteración en la diástole y esta en la sístole. En la alteración de la sístole sería en el caso de la eyección. La alteración de la diástole sería alteración en cuanto al llenado en el que se proporciona la sangre. Esta es una forma gráfica de demostrar cómo sería una alteración sistólica, una alteración diastólica y pues así sucesivamente. La estenosis aórtica es cuando no cierra bien la válvula aórtica. La insuficiencia mitral es cuando no abre bien una válvula mitral. Y así las demás. Cada una de estas alteraciones es la fórmula gráfica de cómo se representan si existiera una alteración. Podemos identificarlas de acuerdo a donde vaya el sonido. Si es de S1 a S2 es una estenosis aórtica y sería durante la sístole. Si es una insuficiencia mitral es de S1 a S2 y es durante la diástole. Si es una insuficiencia o un sonido entre la S1 y la S2, también se define como un defecto de tabique ventricular. Y así, dependiendo de qué dirección la que ruido tome, es de acuerdo a la alteración a la que se puede identificar. Por último, el sonido de un soplo sería así. En este caso, la alteración es de S2 a S1, que sería durante la diástole. Y aquí tenemos otro ejemplo de otro soplo que sería, en este caso, durante la comunicación interventricular, sonaría así. La importancia de reconocer cada uno de estos sonidos gracias al estetoscopio y también a la anatomía de cada uno de los focos cardíacos es identificar si nuestro paciente tiene algún tipo de alteración y así poder indicarle que asista con un especialista o cardiólogo para que ellos puedan dar un diagnóstico mucho más certero.